Ited mi kakabsat iti nabara nga kablaaw kada kayo. May sang naimbag arabii, ket ited tayo iti panagdayaw, panagyaman tay kina Apo Diyos. Agkakadwa tayo nga aramiden day takabsat. Agsipod ta ni Apo Diyos ket nagimbag. Agsipod ta ni Apo Diyos ket mapagtalkan. Tadigiti inadadal tayo. Ket nagbalin nga pudno kadagiti panagbiag tayo. Timibker ken nagbalin na si bibiyag ti panagpamati tayo kakabsat. Agsipod tanamuan tayo. Nga adda iti Diyos nga isuna ket mapagtalkan. Adda tayon kakabsat iti lesson number 5. Kadaytoy a quarterly tayo kakabsat. May panggep iti 3 cosmic messages. Katagyaman tayo, sipod ta, ni Apo Diyos ket us-usa rin na daytoy nanumo nga programa. Ket adu kakabsat dagiti gagayem tayo nga kadwa tayo nga agad-adal. Uray pay ditoy Pilipinas, uray pay di balasi ti tao. Adda digiti gagayem tayo nga very regular iti panang kadwana kada tayo kakabsat ti panagadal. Kasalalaki ni Sister Ruth, anak di Manong Jessie nga Saladino, adda di Florida kakabsat. Every time nga adda dayto panaginadal tayo, ni Ruth ket kadwa tayo nga agad-adal. Adda digiti kakabsat tayo kakabsat ita hanalulong. Ni Pastor Dave Madrid, ken digiti kakabsat tayo iti church na, di Filipino Philam Church kabsat iti hanalulong. Kadwa tayo suda. Katagyaman tayo, agsipod ta, daytoy nanumo nga programa tayo, ket us-usa rin ni Apo Diyos, nga iyalatiw ibagad yan na imbagadamag, tayo su iti panggep tayo nga aramiden kakabsat. Katagyaman kami, agsipod ta, adda kayo, nga intun no agrugin dayto nga programa tayo, you share dayto nga programa kadigiti gagayem yo. Ket no kasta aramiden nyo kakabsat, God is using you in sharing the good news kadagiti gagayem nyo. Agkararag tayo. Amami, giyaman kami, agsipod ta, dimteng manen dayto nga gundaway. Nga inted mo kada kami ama, tapno agmay-maysa kami. Buklen mi, ti inadal mi kada ito nga lawas. Inted mo kada kami itinamnama. Inted mo kada kami o Diyos. Dahil si bibiyag nga panagpamati miken ka. Agyaman kami kada ito nga leksyon. Kadawatin mi o Diyos nga sapi kumata ti Santong Espiritong isu iti kumuyog mangidalan kada kami. Tapno itingkam adalen, ket maawatan ni Ama, dayjay panggep mo no apay nga maddaan iti pannakaukom, dagiti amin, sakbay nga ibaon mo iti anak mo. Agyaman kami, itinagan na po ni Jesus. Amen. Lesson number 5. Ti paulo na kabsat, tinaimbag adamag, ti panangukom. The good news of the judgment. Iti paset na mayulok at masarakan iti Apokalipsis 14, versikulo 7, na isurat, ket basaen tayo. Ket kunana iti dakkel atimat, agbuteng kay iti Diyos, ket isudayawin nyo, ta dimtengen ti oras ti panagumna. Ket daydayawin yu tinagaramid iti langit ken iti daga. Ken ti baybay ken dagiti ubog dagiti dandanom. Anya itinbaga na kabsat, fear God. Agbuteng kay iti Diyos. Taapay dimtengen ti oras iti panangukom na. For the hour of His judgment is come. Isirek
ko kayo kakabsat, iti maysa nga korte. Tapno maamuan tayo, iti procedure, iti maysa nga hearing, iti unag ti korte. Umuna, addan digiti tattao idjay unag iti korte. Aday ti gwardya ijirwar, sakbay ka nga umunag, damagin na, anya iti purpose mo nga umunag ka. Ket no ibagam, adagamin iti kaso, unang. Ket palubusan na ka. So nga, dadyayan kakabsat. The court is set. Sumrekton the judge. Intun o sumrek the judge, kunantun the clerk of court. Tumakder tayo. Padayawan tayo ti judge. Amin nga the korte tumakder. Ket adda kakabsat iti ababa nga panagkararag. There's a prayer. Ket intun no alpas ti kararag. Agtugaw iti amin. Igganantun kakabsat, dayjay judge, dayjay grabo na. Sanantun kabil ijelamisaan na. Sana ko na. The court is in session. Dayjay clerk of court. Alain ng jelistaan kakabsat, iti amin a cases nga na-schedule kadayjay nga aldaw, one by one. Intun no ayaban nan, iti bagadya court, the people of the Philippines versus jay danagan dayjay na idarong. Ket dayjay nga na idarong, masapul ato makder. Sana ibaga, adad tuyak, your honor. Saan laeng nga isuna iti tumakder kakabsat? Dayjay mangidependar nga abogado na tumakder akaduana. In the court, saan nga mabalin kakabsat nga dayjay na idarom ket awan iti abogado na? There is an exemption in the Philippine history. Ket dayjay nga exemption kakabsat, isu idi na idarom, dayjay baro nga itinagan na Ferdinand Edralin Marcos. Napabasol daytoy nga baro nga isuna itinang patay ng paltog kadayjay nga political enemy ni Tatang na. Ket dayjay political enemy na natay right here. One shoot lang. Bullseye. Apay, nga ni Ferdinand ti pinabasol da. When ni Ferdinand isuna iti officer iti ROTC, iti UP, University of the Philippines, nga pag-iseskwelaan na. Ket according to record, ni Ferdinand ket a sharpshooter iti replay. According to record, nga uri distansyan da kapsat, dayjay kanumay sa nga palito, gurabis, pata dirinda, sirigen ni Ferdinand, ket dayjay pabilo na, isu iti, puntiryaan na, matiruan na. His case was elevated to the Supreme Court. Amutay di history kapsat. And then, he was allowed to defend himself. Tapay, isuna ket agad-adal iti kinaabogado. Actually, he took the bar, ket adda isuna iti pagbalunan. Ket isuna iti nang tap kadalya nga bar exam on his time. Idi pinalubusan da kakapsat, he defended himself. Ferdinand Marcos is an exemption. Iti rule kakabsat, iti court, adda nga adda, iti abogado. Another one, mabasa, dayjay case, dayjay clerk of court, alaan nandiya record, ibasa na, dayjay nga darum.
Dayjay na idarom at da itidwa nga mabalin ng aramidan. Umuna, he will plead guilty wenno kunana, I am innocent. Ket gapot ta inbaganan to nga inosente isuna nga dayjay pamabasol da ket saan apudno. Dayjay di abogado na isuntun iti mangidependar kenkwana. Adda iti panagkunkuna tayo kakabsat. Justice delayed, justice denied. Dayjay iti mapapasamak iti korte. So you know now the setup in a court. So din pastor na idarong ka ka din. Pagyaman na kanapon Diyos, sana nga na idardarong pay kakabsat. And I hope awan iti panakaidarong ko. But I was able to help friends nga intun no ada iti kaso da, the cases da was not elevated to actual iti korte. Iti pelaeng ayan iti piskalya. The case has been solved. Apay, nga da iti judgment. Da iti kuwente kapsat. Why is it that there is judgment? Tati adadalan tayo na imbag adamag iti panangukom. When tanis Lucifer ni Satanas dayjay daan a dragon, di kadaanan nga ulay, ket inwaras na kakabsat iti kinaulbod. What is that line? Nga ni Apo Diyos ket saan amanang nga asi nga Diyos. Ni Apo Diyos ket saan analinteg a Diyos. God is not merciful. God is not judge. Iti inbaga ni Satanas dayjay linteg ket saan amasapulen atong pala. Judgment, therefore, is to vindicate the name of God. Kuna nakakabsat ni Ari David, ijay Salmo 51, versikulo 1, ingana ti 4, na isurat, ket basaen tayo. Kasyan na o Diyos, kas mayanurot iti kinamanagayap mo, kas mayanurot tinaruay kadagiti nas kenan akaasim punasem dagiti kinasalungasing ko. Bugwanak iti amin na kinadakes ko, ket ugasan nak iti basol ko. Taamok dagiti salungasing ko, ket dagiti basbasol ko, kanayon nga da dito'y sangwanak. Sika laeng iti nakabasulak, ket nakaramidak iti dakes iti sangwanam. Tamal makita ti kinalinteg mo no agsao ka, ket agranyag ka no agipato ka. Adtoy nayanakap ti kinadakes, ket iti basol impasngay na iti ina. David acknowledge dayjay kinalinteg, dayjay kinahustisya, dayjay kinamanagayat ni Apo Diyos. Ijay laeng kakabsat iti ayan iti namnama tayo. Anya di kunana ni Ari David, bugwanak, was me. Iti amin a kinadagis ko, ugasan nak, iti basol ko. Intun kakabsat no aramiden ni Apo Diyos dayta, ket inaranid nan dayta. Idi, nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal amanlubot tayo. Idi, nga pinati tayo ngay ayaten na tayo ni Apo Diyos, ket isuna ket mapagtalkan. Idi nga nangig tayo di pakpakaasi ni Apo Diyos, come now and let us reason together. Napantayo ken Apo Diyos. Inpudno tayo dagiti basbasol tayo ken Apo Diyos. Kas ken ni Ari David, inbaga tayo, Apo ugasan na, Apo dalusan na. And God has washed us clean. Among dagay slate,
idi adadig ito ubing nga gayayam, adaday no daytoy ko magislate kakabsat, kasla plastic daytoy kat. Nya, agsurat ka, maglalo ti surat mo, napintas nga ayam tubing legislate kabsat o resurat mo. Into no nalpas nga na surat, ingato na dayjay cover na nga plastic, amin nga insurat na. Nya na pasama. It's erased. Ti sa lunsod, why are you involved? Why am I involved in the judgment? Gapu kakabsat, taidi nga inawat mo ni Apo Jesus akas personal amanubot mo. You are under attack of Satan. Malagip mo nga idin nga in baruing ni Satanas dahil pungtot na ta saan na nga maamak ni Apo Jesus. Sino iti kapungtot na? Dayjay babae. Sino dayjay nga babae? Dayjay nga sa santos nga agsalsalimet-met iti bilbilin ni Apo Dios ken adda kadakwa dayjay pamati ni Apo Jesus. Kabsat ko sika dayjay. Kabsat ko siyak ken datayo dayjay. Idi nga inawat tayo ni Apo Jesus na iraman tayo kakabsat. Kadayjay panangatak ni Satanas. Iti daw-dawaten na isu dayjay maited ti sentensya. Anya nga sentensya? The death penalty. Tapay. Kunana ni Pablo, for the wages of sin is death. Haan nga nagungtuid siya dayjay Roma 6:23. Adda dayjay sa unang nga batnem. Iti sagot iti Diyos. Isu iti biyag ngagnanayon ken Kristo Jesus. Anya nga rod kakabsat. Sublin tayo dayjay title iti lesson tayo tinaimbag nga damag iti ukom. Anya nga rod dayjay naimbag a damag idjay panakaukom. Iti kuna nakakabsat ni Pablo iti Roma 8 ingana iti 11 na isurat ket basaen tayo. Ngem ti Diyos in palged na iti ayat na kadatayo. Ipatalged na ti ayat na kadatayo. Agsipod ta, idinto ang managbasol tayo pailaen, ni Kristo natay gapu kadatayo. Nang nangruna pa'y nga rod, idinto ang napalinteg tayon iti dara na. May salakan tayo iti pungtot gapu kenkwana. Tano, idinto anak kabusor tayo, na ikapya tayo iti Diyos gapu iti ipapatay iti anak na. Nang nangruna pay ita, ta inkapya na tayon, na isalakan tayo maipuon iti biyag na. Ket saan laeng akasta, no diket agrag-u tayo iti Diyos, gapu ti apo tayo ani Jesu-Kristo, gapu kenkwana, inawat na tayon ita iti panakakapya. Iti ladawan nga inbaga ni Pablo kakabsat. We were strangers. Apay, gapu iti pasol. Naiyadayo tayo. Ngem gapu ken Kristo. Idi nga natay iti cross. Dayjay nga ipapatay na reconciled us back to God. Iti imbaga ni Pablo kakabsat. Natay uray pay idi nga managbasol tayo. Anya iti pagbagan. He didn't wait nga datayo kat abalin analintag. Malagipiw kakabsat dayjay conclusion ijay prodigal son. Idi nga agawi din dayjay nga anak. Anya itsura na.
He was swabby. He was dirty. Dayjay nga bado kuma itinaba ng nga anak. Itinaba ng nga ama. It was already a filthy rag. Ngangani saanin ama kapag naadiretso. Tapay manipod iti pinmanaw rigat ken rigat iti adda iti panagbiag na. To make the story worse in the eyes of the Israelites ngagdengdengag. Kunana ni Apo Jesus, daytoy nga anak na ituridnan nga nagtaraken kadagiti baboy. Kit iti kanen iti baboy. Anya kang kanen iti baboy? Binugbog. Na iturudmeten akanen daytoy nga anak. But he decided, agsubli iti ama. Idin nga nagsubli kakapsat. Anyan dayjay kunana ni Pablo. Kunana, that while we were yet sinners, Christ died for us. Saan inuuray dayjay ama kit ibagan gunggunam? Saan? Iti inaramid dayjay nga ama. Actually, idin nga pimanaw di anak na. Nukuman nagpabagatan kakapsat dayjay anak na. That moment nga pimanaw di anak na, the Father make a shed linong iji abay ti balayda. Iti kitkitain na di abagatan, taijay iti paggapuan ti anak na into no agsubli. Ket idi nga rud nga agsubli because of the love of the Father. Nakita na, nabigbig na, kunana ni Apo Jesus, timakder di ama. Sinabat na agtartaray. Linagto na. Inarakop na inangkwan. I like the picture. While we were yet sinners. Sakit di kunana ni Pablo na ikapya tayo. Lagi pa nyo di kunana ni Jama. Ala kunana na. Digusin nyo. Kawusan nyo. Itadyo manan di sing-sing kenkwana. Ket partyen nyo. Dahil na palukmag nga baka. It is time to celebrate. Amun tayo kakabsat. Nga intun no nagsubli iti maysa nga ba nagbasol. There is joy in heaven. Sublian tayo ni Juan. Ijay Apokalipsis 5, versikulo 1 hinggan 12. Inted ni Apo Diyos kenkwana iti sirmata, iti pannaka ukom. Basahin tayo yung umunang versikulo, kausap. The first 3 verses. Ket nakita, iti makanawan daydi agtugaw iti trono. Iti maysa apagbasaan. Nasurat tandagiti unag ken itirwar. Ket nasilwan kadagiti 7 asilyo. So, John saw a book. Ket ti kunana nasuratan ti unag ken tirwar. Ket adda iti 7 asilyo na. It was sealed with 7 seals. Versikulo 2. Ket nakita iti maysang anghel aman nakabalin nga iyaw awag na iti dakkel ati magsasino iti maikari amang ibistrad ti pagbasaan ken mangwarwar kadagiti silyona. Ket awan ije langit ken uray pay iti rabaw ti daga iti man nakabalin amang bistrad iti pagbasaan wenno kumita ken kuana. The problem of sin is not just on here on earth where sinners are, but it is universal. Taapay ti accusation ni Satanas
was against the government of God. And the government of God is universal. Ni Satanas question na ti ayat. Ni Satanas question niya ti hostisya iti Diyos. How God dealt with the sin problem ket buy-buyaan dagiti amin nga adda iti universo kakabsat. Anya iti reaksyon ni Juan? Versikulo 4, kuna ni Juan, ket siyak nagsangsangitak, unay tawan iti nasarakan ang maikari amang bistrad iti pagbasaan wenno kumita kenkwana. Ammo ni Juan kakabsat. Ngano saan ang malukatan dayjay nga pagbasaan? Saan nga may kat dayjay silyo dayjay nga pagbasaan? There is no hope with humanity. Isu nga nagsangit na kunan. Then the good news came. Diyan na imbang adamag ket nangag kakabsat ni Juan. Ituloy tayo nga basahin kakabsat. Ket may sa kadigiti lalakay, kinuna na kanya, saan ka nga agsangit? Adtoy tilyon ti tribo ni Juda, tiramot ni David, nagbaligi tapno bistraden na iti pagbasaan, ken tapno warwaren na digiti pito asilyo. Denggan nyo kakabsat, ken ni Juan, it was familiar to him, dagijay nga term kakabsat nga inusar daytoy apanglakayen nga inbaga na kenkwana. Saan kang agsangit? Anya digitoy kakabsat nga terminologies iti Old Testament nga inusar ti Old Testament nga mangiladawan iti Mesias. Leon iti tribo ni Juda. Ramot ni David. Ammo tayo nga ni Apo Jesus was even called the Son of David. Ammo ni Juan kakabsat, nga idi nga ibaga di panglakayan, Juan di ka nagsangit ko na. Adda iti maikari. Isuna dayjay Leon, iti tribo ni Juda, isuna ti Ramot ni David. Nagbalegi. Laglagi pun tayo, the first lesson tayo, ni Apo Jesus nagbalegi. Ket gaputa nagbalegi, isu ket maikari nga manglukat kadayjay a libro. Ituloy tayo nga basahin kapsat. Ket nakita nga nagtakder, iti nagtingan iti trono, ken di upat a parsua si bibiyag, ken dagiti lalakay, iti maysa a kordero. Akas la napapatay idi. Isu nga adda pito asarana. Ken pito a matana. Nga isuda di iti pito nga espiritu iti Diyos. Nga inbaon iti suamin adaga. Jesus is the lamp. Iti kordero adda lang ti dua asarana. Ngem idi nga inladawan dayjay nga panglakayen ni Apo Jesus nga isuna dayjay a kordero. Mano usara na? Pito. Anya iti kay lang asawen. The 7 horns indicates that He has the all-powerful God. 7 is complete. Isu nga ibagana adda iti pito asarana. Ibagana nga adda kenkwana dayjay pannakabalin. The all power nga naited kenkwana. Isu nga immasideg ket innala na daydi pagbasaan iti ima iti nakatugaw daydi agtugtugaw iti trono. Ket idi nga naala na daydi pagbasaan. Daydi upat parsua si bibiyag, ken daydi 20 ket upat a panglakayen, ragruknoy da iti sangwanan daydi kordero. At itunggal may sang adda iti arpana. Ket malmalukong abalitok
anapno iti insenso nga isuda dagiti karkararag dagiti sasanto. Anyan abuya kakabsat. Dagiti 24 apapanglakayen. Nagruknoida. They bowed down to worship the Lamb. They bowed down to worship the Lamb. Anya ti inaramid da. Ituloy ti nga basahin kabsat. Ket in kantada iti maysa kanta baro. Ako nada, maikari ka mangala iti libro. Ken manglukat dagiti silyona. Tanapapatay ka idi. Ket nagatang mo ipaay iti Diyos babaen iti daramet laeng. Dagiti tattao iti amin akapututan ken pagsasaw ken ili ken pagpagarian. Here is the good news. Gapu iti dara ni Apo Jesus. Ginatang naka. Ginatang na. Ket gapu taginatang naka ginatang na. Mabalintay at tumakder ijay pangukuman iti anyaman mauras kakabsat. It is guaranteed. Sinubot na kan. Sinubot na meten babaen iti dara na. Sada inbaga kakabsat. Ket pinagbalin mo ida maipaay iti Diyos tayo apagarian, ken papadi, ken agarida iti rabaw ti daga. Ket kimitaak. Ket nangngeg ko iti timek dagiti adu nga anghel iti aglikmot kaday di trono ken dagiti parsuasi bibiyag ken dagiti lalakay ken iti bilang idi ti laksa ken ribo-ribo. The number was numberless. Laksa ken ribo-ribo. Anya iti kunada. Now, could you imagine with this great number? I would like to repeat, with this great number, manubilang da. Timek dagiti adung anghel, aglikmot iti trono na, kadwaan dagiti parswa si bibiyag, lalakay kenti bilang da laksa, ribo-ribo, may-maysa itin bagada. Anya itin bagada. Akun kunada maiparbeng day di kordero a napapatay idi, nga umawat iti kinapigsa, ti kinabaknang ken kinasirib, ken panakabalin, ken dayaw, ken dayag, ken bendisyon. Now what is the blessing, the good news of the judgment? Subyan tayo sin kakabsat, at dati judge, no si katinay dorom, at dati attorney. No siya tinay dorom, adama attorney. No mapantayo kakabsat, ijay korte ijay langit. At dati judge. The good news is, the judge is so ti attorney. This is now a win-win situation. Mawatan nyo kapsat, this is now a win-win situation. Tapay, dayjay dara, dayjay nga atornen, ta isu dayjay kordero ni Apo Jesus, isu iti ng bayad, dayjay abasun mo. In the law of God, substitution is possible. Sino matay? Siya. Roma 6:23. Sika. Ngem gaputan ni Apo Jesus, isu itinatay nagbalin asunong-sunong. Satan cannot demand for your life. Tapay, somebody else ni Apo Jesus natay. Gapuken ka. Natay, gapukan niya.
Isu nga kunana ginatang mo ida gapu iti daram. That's the good news. Anyan kakabsat. Nga talgad iti inted ni Apo Diyos kadatay. Denggem da kunana ni Apo Jesus kabsat iti Apokalipsis 1, Kapitulo 1, versikulo 5 kan 6. Revelation chapter 1, verses 5 and 6, na isurat ket basaan tayo. Ket naggapu ken Hesukristo ti matalag mamaneknek iti inauna nga anak dagiti natay. Ken iti agturay kadagiti ari ditoy daga. Ken dayjay nang dungdungo kadatayo, anang lukat kadatayo kadagiti basbasol tayo gapu iti dara na met laeng. Ket hindi lang na tayo apagarian ti kinapadi. Maipay iti Diyos ken ti Amana. Nga adda kumaken kuana iti dayaw ken ti panagturay iti agnanayon nga awan iti inggana. Anya timbagana ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos dinungdungo na kakabsat ko. Ni Apo Diyos linuktan na dayjay kawar nga nang kawar ken ka nga isu iti baso. Anya inusar na. Dayjay tara na metlaen. Adda ka di pagbungam no pagtutungtungan ti judgment. Kanya awan. Tapay, I have my advocate. I have my mediator. Isuna itinanggatang kanya. Intun nubistrad ni Satanas dagiti basbasul tayo kakabsat. Denggenyo iti pleadings ni Apo Diyos, ni Apo Jesus kunana, my blood. Tapay, ginatang na, timay sa am nagbasol, sikaken iti siya, gapu, kadayjay, anapateg, adaranan. Anya digiti na, adal tayo akinapudno, kaday ito eleksyon tayo. Umuna kakabsat, agbibiyag tayo iti maysa, nga na isang sangayan nga oras, iti pakaistoryaan, iti lubong itata. Anya dayjay kunana, dayjay anghel. The hour of His judgment is come. This hour decides the destiny of all human beings. Among, when you have decided nga surutem ni Apo Jesus. I like what my grandson Lucas did. Aday ti may isang worship da, ada Jenny Sherwin, ada Jenny Jerian, aday ti buybuyaan ni Lucas. Inted da di ukulele na, he strum his ukulele. Amoy ti kinankan na. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. No awan ko na, no one go with me, yet I will follow. Idi nga nangaramid ka iti desisyon to follow Jesus. You are not afraid of the judgment. Lesson number 2. We have decided to have Jesus as our Savior. Idi nga inawat tayo ni Apo Jesus nga isuna ti manlubot tayo. Isuna iti nagbalin nga mangibabaet kada tayo. Iti panawen, iti oras, iti panganukom. Mikatlo kakabsat. Ni Apo Jesus, mapadayawan to. Ket ijay nga panakapadayaw ni Apo Jesus kuna the worthy is the Lamb. Satan will be exposed. Nga digijay nga accusations ni Satan.
is baseless and it is not true. Nga ni Apo Diyos isuti ayat. Nga ni Apo Diyos is merciful and He is just. Ket intun no digitay amin ana isalakan. Sikaken iti siyak iti kararag tayo ket mairaman. With the whole universe, agrukbab tayto, dayawin tayto ni Apo Jesus nga isu iti nangisalakan kada tayo. Nga isu iti abogadom ken abogado. Nga isu iti umay nga iyawid na tayto iti pagarian nga insagana iti Dios nga agpaay kadagiti maysalakan. Ni Apo Dios daydayawat gapo tauray no adda dayjay ukom. Even though there is that judgment, nakita tayo dayjay na imbag adamag. Andiyan na imbag adamag. Addadjay ni Apo Jesus. Saan na ka nga baybayan? Saan na ka abaybayan? Itakder nanto dayjay ayat na nga agpaiken ka. Agkararag tayo kakabsan. Agyaman kami ama. Gapu tay ayaten na kami launay. Agyaman kami itinpakitam ken Juan. When uray lang nagsangsangit o Diyos. Ngen liniwliwam tain pakitam. Nga adda iti maikari nga manglukat kadayjay nga libro. Mangikat iti pito nga silyo na. Ni Apo nga Jesus, anak mo nga bugbugtong, ngainted na itibiyag na o Diyos, tapno maisalakan kami. Maikari nga manglukat kadayjay nga libro. Ket uri no tumakder kamintun ama kadayta nga pangukuman. Mabalin kaminto nga umay asita talgen. Tapud no launay iti ingkari ti anak mo. Saan na kaminto nga baybayan? Tulungan na kami o Diyos. Babaen kadi iti panangidalan ti Santo nga Espiritu. Kadaytoy nga namuan mi nga nakinapud no ama. Agbiag kami nga maikari. Ket dayta nga parabor mo balbaliwan na iti panagbiag mi. Agyaman kami itinagan ni Apo Jesus. Dinawat mi digitoy. Amen. Amen. God be praised. Awan ti pagbuungam kapsat ko. Awan ti pagbuungan tayo. Tani Apo Jesus adda kada tayo. I have been blessed kada gitoy nga pagleksyon, daytoy nga leksyon tayo kapsat. Into no may nga lawas manen. Agkakadwa tayo tumanen kapsat. Ni Apo Diyos ay ayaten na kayo. May God bless you. May God bless you.